Udah belum makannya? Nya. Ngelamun, apa yang dipikirin? Hah? Enggak punya, enggak ada apa-apa. Udah, kalau udah makan, ntar lo ke kebun ya, nyusul babe lu ya. Kata babe lu di sana di kebun ada 2 tandan pisang. Oke. Apaan lagi sih mpok gue? Ngapain lu di situ? Ngapain? Beli motor kok. Motor aja dibetulin. Wah, dasar motor bagus tuh tuker sama yang jelek, yang busuk begini. Otak lu tuh ditaruh di mana? Sekarang Iya. betulin lagi. Heeh lu. Lu jangan ho-ho lu, ngegongin aja lu ah. Nih, lu anterin nih. Tuh. Ubi rebus sama teh nih ke kebun tempat abang lu tuh. Iya, tanggapin. Males diajak ngomongnya bego bener nih anak Songong nih. lu. Songong. Udah tua. Oh, dia nih. Udah tua-tua masih suruh nganterin ginian melulu. Emang kenapa? Emang apa, ayo? Lu yang otak lu mesti mikir. Mikir dong. Lu jangan ikut-ikut dong lo. Makan aja duit aja kerjanya minta duit, minta duit. Bener. Nyarinya nggak bisa. Iya, nyari kagak bisa lo. Iya deh, berangkat. Tuh nganterin. Heeh. Nganterin. Ini motor biar nih, ada si Oji yang nungguin. Iya, Pok. Bener. Ya? Iya. Urusan itu gimana tuh? Apaan? Disuruh bukannya pergi, ya, Pok. Lihat, Ya Pok. pergi sana. Pergi sana. Iya. Tuh urusan, Susah banget sih. Saudi. Kalau ada air, Susah gua banget siram lu. Siram lo. urusan itu gimana tuh? Lihat, Pok. Lihat. Urusan apa? Tahu urusan apa ini? Lu disuruh pergi. Pergi. Iya, Pok ya. Ya, iya, dijagain sama si Oji. Iya, saya jagain. Entar lu terima gimana tuh urusannya? Lihat, Pok. Lu juga Urusan pergi. apa sih? Tahu. Sana pergi sana. Sono lu. Ih, kurang ajar lu memang. Samit, Pok. Samit, Pok. Tahan, iya, Pok. Tahan lu. Nih, Pok, lagi, Pok. Iya lu. bener Nah, lu. lagi, Pok. Ngeselin terus lu. Keselin terus lu. Sebel banget gua. Iya, Pok ya. Kesel tuh Ji sama dia tuh Ji. Sama, Pok. Saya Aduh, juga kesel aja nih dari Saya dulu. juga kesel banget sama dia. Nih coba nih motor. Hah. Bagus-bagus dia tukar sama yang jelek. Aduh. Tuh, nggak bisanya begini. Untung empok namanya bisa tabah. Kalau kagak ya, saya mah Iya. Cuman malu gua sama laki gua malu. sama saya juga begitu sama temen-temen. Jadi malu kalau ngeliat begitu mah. Lu bisa kan betulin motor nih? Lu betulin deh, tolongin deh. Waduh, maaf Pok, saya bukan kagak mau nolongin. Saya punya urusan, ada bisnis di luar. Ya, iyalah. Tolongin deh, cuma betulin motornya dikit tuh. Apa mesinnya apa tuh? Gua nggak ngerti apanya tuh dikit. Pokoknya di motor asal jalan aja. Gua udah kesel bener deh. Ya sekarang gini dah, saya mau dandanin, cuman ini kan perlu biaya, Pok. Ya kapan belum kita ganti sennya, belum ganti tangkinya, belum ganti joknya. Ya nggak usah yang begitu mah, asal jalan aja mesinnya. Ya kalau gitu ya beliin businya aja dah. Ah, busi juga kagak usah dah. Lah, mau diganti mah beton. Lah, busi mah kudu. Mesti emang? Busi, kalau kagak ya nggak hidup dong. Emang ini businya yang rusak? Kayaknya sih begitu. Oh, berapa ya kira-kira? Berapa ya? Busi berapa duit ya? Ya kalau waktu belum naik mah dulu mah cepek businya. Hah? 10 kali cukup lah beli busi. Ya enggak, Pok, itu ada berapa? Ini buat belanja nih. Ya, lah emang segitu harganya. Segini? Lah pas-pasan banget rumahnya. Saya juga bisa nombokin ini. Bisa nombokin. Belum tentu ada bensinnya ini. Ah, ilah lu udah banyak duit. Duit melulu pikiran lu Lah, lah. lah emang saya nggak kerja apa sih, Pok? Nih. Ya. Tuh. Makasih, Pok ya. Makasih, Ya. Pok. Pok biar redo nih ah. Ya redo banget, asal dibetulin nggak bisa Iya, jalan iya, ya. iya. Makasih. Bener ya? Ya, lah, saya mah kapan sama orang lain. Makasih ya, Ji. Iya. Yuk, Pok pergi dulu ya. Ya. Lumayan. 20. Jadi gocap. Mampus sih Okim. Bodoh amat yang gue pikir itu motor. Gue suruh baca, baca dari mana gua? Bisa juga kagak. Buset, waduh semprun. Ayah. Udah bersih. Jadi sampean tidak pulang ke rumah tulang sampean maning? Kelihatannya begitu, Bang. Aku sudah bikin salah, jadi kalau aku balik lagi, nggak enak rasanya. Nah, terus sampean mau pulang ke rumah siapa? Aku sendiri masih bingung. Dulu aku pernah tinggal di pool waktu aku masih narik angkot. Tapi kalau aku balik lagi ke sana, tulangku pasti tahu. Soalnya dulu tulangku sama Menar jemput aku di sana. Oh, ya wis. Inyong dan sampean kan sudah berteman. Kalau begitu sampean pulang ke rumah Inyong bae ya, ke Priben. Janganlah. Aku nggak enak kalau tinggal di rumah si Inyong. Kenal juga tidak. Walah, kepriben sih sampean. Maksudnya Inyong itu saya. Ah, maksudnya itu siapa lagi tuh? Emaknya siapa lagi tuh? Walah, kepriben ki sih, wong Batak ora ngerti bahasa Jawa babar blas. Mau nek kerja nang Jawa, tidak mau belajar bahasa Jawa. Maksudnya itu, jadi Inyong maksudnya saya Slamet. Oh, jadi Slamet itu Inyong, saya. Sama itu ya. Alamak. Pusing kali aku. Tapi sama lah. Aku juga nggak enak kalau tinggal di rumah abang. Aku nggak mau ngerepotin abang sama keluarga. Oh, tidak. Yakinlah, sumpah. Lah, wong Inyong kan tinggal dewekan. Alamak, makhluk apa lagi itu dewekan? Wah, itu bahasa Jawa. Dewekan artinya sendirian. Priben sih. Nanti kalau sampean tinggal di rumah Inyong, kita cari kerja bersama-sama. Kepriben? Iya, aku memang kepikir sampai situ. Aku memang mau cari kerja supaya aku bisa hidup mandiri. Tapi masalahnya barang-barang sama bajuku masih ketinggalan di rumah tulang. Lah, ya ambil saja. Lah, wong sampean kan udah tidak tinggal di rumah itu maning. Tapi aku tahu betul kalau tulangku pasti masih marah. Walah, kepriben sih sampean. Mau ngambil barangnya dewek kok takut. Tidak usah takut, nanti Inyong temani. Kalau perlu, nanti Inyong sing ngambil barangnya sampean. Priben? Maaf, Den, saya mau keliling dulu, Den. Oh, iya. Berapa ya? Berapa? 1.500, Den. 1.500. Dua orang? Enggak, Den, kalau berdua 3.000, Den. Oh, 3.000. Makasih, Den. Ini. Pak, udah, Mas. Sudah. Wah, jadi Inyong ora kepenak lah. Ya udah, terima kasih ya. Nggak apa-apa lah. Kalau begitu kita pulang yuk. Ayo pulang. Mari. Ya, Mas. Ya nggak kena. Lu jalan, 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 jalan. Nah, lu kena. Jalan lagi, jalan. Kok Sarmi keliwatan banget sih. Kagak soldier, made. Masa gue suruh nganter ginian ke kebun? Ntar sampai di kebun gue suruh kerja lagi sama Bang Somad. Eh, Kim! Kebeneran, euy! Apaan sih lo? Tadi ya, Kim! Apaan sih lo manggil-manggil? Ini namanya rezeki, Kim. Eh, kamu teh sudah terima surat saya belum? Surat apaan? Aeh, si Okim. Saya teh tadi nyuruh anak saya, si Dison. Itu budak naga ya keneh. Kamu teh kumaha? Eh, katanya sudah disampaikan. Kamu teh bisa ente? Bisa apaan sih lo? Eleh, eleh, si Okim. Saya teh bilang di surat itu ada orang yang cari tanah 500 meter. Bukan kamu kemarin bilang katanya Kong Najan mau jual tanah? Maksud saya teh mau sama-sama ngajak kamu menjodohkan si penjual sama si pembeli. Kamu teh kumaha atuh, Kim? Eh, lu tahu kan gue kagak bisa baca. Pakai ngirim surat segala. Emang gue pacar lu apa? Gimana gue antisipasinya kalau begini? Waduh, ngomong tinggi. Baca ente bisa. Eh, sekarang begini saja dah, ya. Tanahnya Kong Najan udah laku belum? Ya gue kagak tahu. Katanya sih belum laku. Kebeneran, Kim. Nah, ini orang cari tanah yang lokasinya di pinggir jalan, yang bisa masuk mobil. Nanti, Kim, komisinya kita bagi dua. Lumayan 500 meter, Kim. Ya lumayan juga sih. Tapi naon deui ieu teh? Gue suruh nganter ginian apa Sarmi ke kebon. Udah tua, euy. Maneh teh dadaekan tidak kieu. Udah, sekarang begini sajalah. Ini urusan anak saya, ya. Boleh juga. Tapi dia mau nggak disuruhnya? Ya mau kalau bapaknya yang nyuruh mah tuh. Tison, Mik Tison, ka dieu. Ada apa, Bah? Kamu teh tahu kebun Bang Somad yang di ujung kampung sana? Tahu, Bah. Nah, kieu Abah kasih kerjaan, ya. Iya. Bilangin sama Bang Somad, Bang Okim nggak bisa nganter karena lagi udah urusan bisnis sama Abah. Iya, Eh? Bah. Nah. Upahnya mana, Bah? Kim, upahna cenah euy. Pakai duit lu aja, ntar gue ganti. Utang kamu teh masih banyak sama saya. Ketakutan lo aja jadi orang. Aduh, lieur euy, si Okim urusan teh euy. Hah? Iya, Bang. Ya udah dah. Kita pergi aja lah. Mudah-mudahan nembus. Aduh. Ayo Kim ah, naik ke tukang. Pokoknya Mas Bonar tidak bisa takut lah. Mas Bonar kan sarjana. Gampang cari kerja di Jakarta. Tapi tulangku bilang ijazahku itu tidak laku lagi di Jakarta. Walah, tidak usah pakai ijazah-ijazahan. Yang penting ya, Mas Bonar kan punya SIM. Ya jadi sopir aja dulu. Kalau tidak kerja di bengkel kayak Inyong nih. Lah ya yang penting ya apa saja lah. Hidup di Jakarta itu harus pede, Mas. Apalagi tuh PD, urusan daerah. Pede itu artinya percaya diri. Mas Bonar lugu sekali sih. Hidup di Jakarta itu harus percaya diri, Mas. Eh, ngomong-ngomong, rumah tulang sampean masih jauh ya? Ya, lumayan jauh lah. Sebelah sana. Waduh. Udah capek nih. Rumput, rumput. Kayaknya baru kemarin gua bersihin. Nyembrung lagi aja. Ya Allah ya Robi, panas banget ya. Jangan-jangan mau hujan nih. Eh, udah belum makannya? Enggak, Ngelamun, apa yang dipikirin? Hah? enggak kok, Nya. Enggak ada apa-apa. Udah, kalau udah makan, ntar lo ke kebun ya, nyusul babe lu ya. Kata babe lu di sana di kebun ada 2 tandan pisang yang udah mateng, ya. Iya, Nya. Nya siapin aja minuman sama bekal buat babe. Ah, itu mah udah dibawa si Okim. Lu datangnya telat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Halo, Nya. Telat amat lu pulang sekolah. Kemana ngelayapnya? Hah? Ya, Nya kayak nggak tahu aja. Angkot tuh kalau kagak kosong, mana maunya ngangkut anak sekolah. Ya udah, Sia jadi lamaan di jalan deh. Ya udah makan deh lu. Habis makan Rizka ya, tuh cucian gue diangkatin. Iya, Nya. Bang, bantuin Sia ya. Heh, masa abang lu disuruh nyerika? Dia mau ke kebon. Ya, Nya. Sekali-sekali aja Sia yang ke kebon bantuin Babe. Biar Bang Rahmat yang nyetrika sama nyuci. Itu namanya emansipasinya. Ya, Nya, ya? Eh, lu mau ke kebon? Lu kuat? Ngangkat pisang setandan tuh kuat, hah? Wah, Bang, apa kabar tuh Ratu Batak? Salam gue disampein kagak? Siapa tuh Ratu Batak? Ye, Nya kagak tahu ya? Itu pacarnya Bang Rahmatnya. Oh, jadi lu udah punya pacar, Mat? Hah? Enggak, Nya. Bohong, Nya. Sia. Di, abang kagak ngaku. Ngaku aja lagi, Bang. Bohong, Nya, bohong. Cuman teman biasa kok, Nya. Temen biasa, bohongnya. Bang Rahmat tuh udah sering kali jalannya sama si Ratu Batak itu. Cantiknya orangnya. Mat, lu jangan pacaran dulu. Nanti sekolah lu terganggu. Babe lu sungsang sumbel cari duit buat lu sekolah. Nanti lu nggak jadi apa-apa, Mat. Iya, Nya. Kalau saya kalau nggak dapet tadi apa? Ya, udah kosong. Ah, gue taruh sini. Nggak ada yang lihat ini orang. Emang bener apa katanya. Gue nggak usah berhubungan dulu sama Menar. Bisa-bisa kuliah gue terganggu.